Хӕрзаудӕн фонд Алани иудзинады ӕхцайы фӕрӕзтӕй арӕзт цӕуы хисӕрмагонд хӕдзар Касаты Владимиры бинонтӕн дӕр. Цӕрӕнбынат сын кӕй нӕ уыд, уымӕ гӕсгӕ уыдон зындзинӕдтӕ ӕвзӕрстой бирӕ азты. 1990 азы зӕххӕнкъуысты рӕстӕджы уыдонӕн сӕ цӕрӕнуат бахъыгдард, йӕ къултӕ ныппырх сты ӕмӕ дзы цӕрынӕн нал уыд фадӕттӕ. Стенан уӕлӕ иностранец къублуфынгыл кӕронӕй уыдысты. Мӕн сарӕзтой шесть на шесть, мӕнӕ гыццыл хӕдзӕрттӕ кодтой. Уымӕй кодтам стени дӕр дыууӕ министамосы ныккал. Ай фӕстӕ лӕг хӕцыди, заявлениетӕ дӕр фыстам. Ныфс дӕр ма нал уыди уже. Анатолий Ильичы номыл ныффыстам, мӕнӕ фехъуыстой, лӕгъстӕ ӕрвыстой цъус фӕстӕ комиссия систой ӕмӕ сӕ сӕрӕнбон бирӕ райдыдтой аразын. Шо фӕрсӕдджыгӕн уже нӕгас фӕстӕ уже хӕдзары сӕрдзыстӕм. Касаты бинонтӕн цы хӕдзар аразынц, уый у 62 квадратон метр. Проектмӕ гӕсгӕ уым уыдзӕн зал, дыууӕ улӕфӕн хатӕны, хӕринаггӕнӕн ӕмӕ хинайӕн. Арӕзтадон куыстытӕ райдыдтой цалдӕр боны размӕ. Ныртӕккӕ хӕдзарӕн амайынц йӕ систӕ, уый фӕстӕ ӕрӕвналдзысты йӕ агъуындынмӕ. Подвалмӕ хи тыхтӕй сарӕзтон афтӕ предлагал аныхас кодтам подрядчикимӕ ӕмӕ бамбӕрстам фӕкастысты мӕм уыдон дӕр. Зӕхх адӕм сты подрядчиктӕ боргӕ сӕ сӕрӕн бирӕ бузныгӕйттӕ сын мӕ бон ис зӕгъын. Арӕзтадон куыстытӕ ӕххӕст кӕнынц фирмӕ Харистау кусджытӕ. Уыдон сӕ куыст райдайынц райсом раджы ӕмӕ изӕры талынгмӕ сӕ куыст не рлӕууы. Хӕдзары хицау куыд зӕгъы, афтӕмӕй йын ныфс бавӕрдтой ног азыл уый кӕй сымбӕлдзӕн йӕ ног цӕрӕнуаты. Гобозты Агуындӕ, Кокойты Александр, Цыхуырбаты Вера, информацион рауагъд. Абон.